sikhangela umzi wasemaqadini emaqithini oMadiba nasemaqwathini umgidi onyana wabo bamkhuphayo sikhangela lo mzi asanoba sisemzini oright na kungathi kanti siyalahleka singoMadiba osophitsho ongqolomsila bakwangonyama eMthatha sinabo noBhele esihamba nabo bakulomama osizalayo enkosi usemaqithini apha phela umzini ufumene izindlu zalapha zininzi ke ngoku maka sithi qhuqhu siyokhangela indaweni ezawuzibeka kuyo nani sinibeke kuyo kamandi nakulobhala sekhona mamlobhala bathi basuka kwangonyama eMthatha yiship ihamba nekheyisi lebhiya inebhotile entathu iJake Daniels Gordons no-Olbach and some drinks and places. Dithanda wena maqhawulingcina lokufana sengqobothala ngekhazila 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 dithanda
ndithanda wena maqhawulingcingo lomfana sengqobodlala ngekhazela ndithanda wena maqhawulingcingo lomfana sengqobodlala
Bafulele
amangisisayo emveni koko yonke into sizoyiqhubela apha ngaphandle edibeneni nomgidi ngazithile ngaphandle kodwa ke ningabayeki abantu kwelikhaya anibaziyo abeyadini nibabulise noba nihamba nomakoti abantwana nineva nabo asheke yena okanye ubone isoka lakhe okanye mna ndimshiya owam ekhayeni ndibone omnye onihamba naye apha ndimthathe ze nithi kuye uzobuya ukuthi nomkrekile niyamaxesha Tunyiwe bli usatunyiwa ntila akazikwazwa ukhawuleza khawuleza lapha phambili ukona le camera ezizawukhawuleza okokuqala malunga nalo mbulelo kadabs athetha ngawo sibulela ngokamva xa sifunda kuPhilippians 1:6 it reads as follows, and I am confident of this very thing, that he who began a good work in you kamva will complete it until the day of Jesus Christ. Just ke ngoku ukuthetha kwakhona ilizwi lombulelo kuThixo nentetho esisakuwe kamva ithi uLuke 2:52, and Jesus increased in wisdom, and kamva increased in wisdom, in broad and full understanding, and in stature, and in years, and in favor with God, and in favor with men. Elokugqibela xa sithetha iblessing ebomini bakho nakwifamily yonke ngokubanzi, uNumbers 6:24-26 ithi makakusikelele uYehova akugcine kamva nefamily yakho, makabukhanyise uYehova ubuso bakhe kuwe akubabale, makabuphakamisele uYehova ubuso bakho kuwe akunike uxolo. Cela sithandaze. Bawengcwele isenkosi yethu Yesu Kristu, siza phambi kwakho ngelithuba Thixo namandla onke, sinembulelo ongazenzisiyo somandla kuba wena Thixo ingcwele wayiqala imisebenzi kakamva Thixo namandla onke ude wazowufezekisa ngale mini somandla. Sisahlele ethembeni Thixo ingcwele uba awugqibanga Thixo namandla onke kuba ubomi nempilo kakamva isezandleni zakho Thixo oyingcwele. Asowenzile umsebenzi omhle kangaka Thixo namandla onke, wathi bawongcwele wamhintlela Thixo ingcwele ngeqathanga lakho Thixo ingcwele lothando umntana esendle Thixo ingcwele, kodwa uphinde wabuya naye ephila Thixo namandla onke. Father, we are indeed confident of this one thing, that the good work you have started in the life kakamva Thixo ingcwele you shall see to finish Thixo namandla onke. Sithi hamba phambi kwakhe ke Thixo namandla onke, athi xa iqala obubomi butsha mnini into zonke ayazi bathi Thixo ingcwele ukhokhelwa nguwe Thixo ingcwele. Igazi lakho selitshiziwe ngaphansi kwaphandle kwendlela phambi kwendlela yakhe Thixo namandla onke. Siyakubulela Thixo ingcwele ngale mini sizokuthi akakho fana nawe, akakho fana nawe Thixo namandla onke. So themba bani xa singathembi wena somandla, xa abazali bakhe bebethandaza kuwe
kuwe Thixo namandla onke kwaphambi koba iqalele bawengcwelele ejeni. So amandla uyabavuyisa namhlanje Thixo namandla onke. Umntana ubuyile mnini into zonke ekhuselwe nguwe phahlwe ezingelezo zakho Thixo namandla onke. Sithe Nkosi mdali, sithi siyakubulela Thixo namandla onke. Even Father God, ifamily ngokubanzi Thixo ngcwele kuba uthi wena bawungcwele when 2 or more gather in my name, there am I in their midst. So mandla kuthiwe kwakuthandazwa Thixo ngcwele kwadityanwa kwaziswa ilizwi kuwe ngokamva Thixo ngcwele nangomsebenzi wakhe wena Thixo ngcwele ingelosi zakho zaphahla Thixo ngcwele ubulumko bakho beza Thixo ngcwele intsikelelo zakho somandla started falling on this family my God. Sithi somandla the good work you have started in this whole family my God, let it not end Thixo namandla onke. Let your light continue to shine in the path bawengcwele yale family. Uthi Thixo ngcwele kulomzi wakwamqithi Thixo namandla onke uhlale kuhlele umoya wakho ingcwele Thixo ngcwele, that you come and you destroy any other spirit that is not of yours Almighty God. May you continue to be the light Thixo namandla onke that guides Father God the path yalomzi Thixo namandla onke uhlala ungqungile emnini into zonke. Siyabulela nangalomsebenzi wanamhlanje Thixo ngcwele. What a beautiful day it is Almighty God. Indeed we come before you and we rejoice Thixo ngcwele situsekwa inkosi namhlanje somandla. You will continue being God ebomini bukakamva Thixo namandla onke. Your blood already we have poured on his path my God. It destroys the work of the enemy in his life Thixo namandla onke. Igazi lika Yesu Kristu Thixo ngcwele limnika ukuphila somandla, limnika protection Thixo ngcwele. It makes every crooked road straight before him Almighty God. We know that Thixo ngcwele the good word my God and the good work you have started in him you shall see to finish. Thank you Father God for your spirit in this day Thixo ngcwele, for the joy bawengcwele in this day. It shall not end somandla, it will not be disturbed Thixo namandla onke. Indeed we shall continue with celebration, giving all the glory and honor to you. Sibulela ke Thixo ngcwele ngombulelo ongazenzisiyo. Sithe Nkosi sombawu, we give you all the glory, all the honor and all the praises in the mighty name of our Lord, our King and our Savior Jesus Christ. Amen. Amen. Uzakutwala umntana xa esiyendabeni. Mandithathe ithuba ndibulise bethunana komama ifemeli yam, ndibulise noomakhulu basengqondo nee-friends zethu zasengqondo egameni lomfeni lomfana Yesu Kristu. Amen. Andizoba mdede Dabsi, thina uyayazi ukamva inkonzo yaserumini simbeka phaa ezantsi kwebhedi sithi za nesitulo achophe phaa sibe phaa notata. Mandiqale kuwe Khangi, ndiyacela Khangi, asinamazwi mntana wethu, akululanga ukunikezela umntwana wethu iintsuku I think noba yi-4 weeks ekhaya, but wasithembisa into kumntana wethu uzamgcina umgcine kakuhle. Siyabulela ngale nto yenzileyo. Wanga nakwabanye abantwana wenze ngolu hlobo. Kuyayazi baxabana abazingabantu abanelakhi eli khandi uba laneliqaphekile lahlonga. Wase wavele wenza uThixo yathi ngcinye sizayiphathela ikhangi ukuthi umyeni xa sifika hayi mani sileli ibile lahlonga. So ngumntu ebeseyazi yonke into yale ndlu yalapha ekhaya. Ndize kuwe ngalatha bethunana umntanam besikwazi sithi kwakhanya ibheki liredi. Kwakhanya mntanam awuphini kumntana wethu nalabunzima evuka kodwa ukwakhanye bezi athuthi umkhwethu ucelike lento ityiwayo phayo uyayifunayo. So bekuthunyelwa ngaloo ukhona uba umnandi because urayithi bale bafuna ezikeyiki kwezinye iindawo nyana abantwana awuzuba noba kuthi ukhomba nje kulomntana akade bathi besifumana kamasuka ucelike
ucela ipizza uthi manje siyabulela ke mntanam kamva mntanam izizide kamva uthixo wenza ukuba obusuku uthixo akuphumelelise ube unathi abanamhlanje akululanga mntanam xa sikuthumela entabeni sinethemba ke kamva kulaa ndaba sinikuyo phaya mhlawumbi thina singayazi zininzi izinto enizifundiswayo but mntanam ndicela into enye ningazifundiswa zonke izinto kodwa wena funeka uzazi ukusuka phi kwincwadi yakho ungafundi into ezirongo entabeni kuba bekuthiwe phaa senza into ethile nento ethile wena funeka ukuzazi uba ungukambeli ekufakadolo ungumqithi uzalwa ngumamqwathi nomqithi you know kamva into ezingafunwayo kwekhaya uyayazi into esingayithandiyo nesiyithandayo kwekhaya so ndinethemba lento yoba ke ngoku usuke entabeni uzifundisiwe zonke kodwa wakhetha le izawusuthi ikhaya lakho le izawusebenzisana nomama akho notatakho nefemeli yakho yonke mntanam ithi ke into kamva isimilo mntanam isimilo ongasitshintshiyo awuyondoda kuthi awuyondoda kuthi nothi awuyondoda apha edolo anisudibana nokuba ukukhela ubulisa umama molo mama yithini ayikho enye into ozawenza awuyondoda into yoba abantu ungabakhathaleli siyacela ke mntanam isimilo esasikufundise sona usibambe ube njalo ezi zinto okuzenza apha ekhaya ubudoda zinto ozenzayo ndiyayazi niyaqhayisa ngento yoba ndiyindoda ndiyindoda is about wena izenzo zakho thina sizawubona ngezenzo zakho into yoba ngoku uyinkwenkwe now you are a man awuzukwenza nantoni na sizawubona apha ekuhambeni kwakho ke mntanam sizawabona apha ekuchuleni kwakho inyawo into yoba ukamva nyani uyindoda ukamba nyani uyayazi into yoba bekungekho mnandi esitsho utata kubani ukamba impilo izinto zexesha zinzima masikusesikolweni esithile ezizokwenza phaa but wena ngenxa yonto yoba nathi siyafuna into yoba uve kamandi asifuna uthi ekugqibeleni uthi no ubhuti wayenebhoma mnazange ndibe nabhoma ndicela ke in return into esikwenzela zona kamva ezintle funeka uzibungise kuthi we must not cry kamva ngezinto ezizakwenziwa nguwe funeka uyazi uba lonke lenginginya ayisanga about you ndim notatakho abenze bonke lo mntu bagcwalapho luthando abalubonisa ukuthi singabazali uzungasihlazi ke mntanam uzungasihlazi ke mntanam ucaca ubuyindoda ubuyile uyindoda nothi ube yinkwenkwe wenza into zokukhwela ungasihlazi nasesikolweni sakho utitsha wakho usijadwe bethe uyeza uzawuqoba apha ungasihlazi napha kufuneka ube yindoda what I hate ke mntanam ndiyayicaphukela laa nto yoba ufike ningamakrwala yonke niphethe zakhe ninenza ingqo andiyazi ke nto ezithethwa phaya but mntanam funeka ulazi ixesha into yoba andimi apha andiyonkwenkwe mnanazi abantu abamangasesiphaza ingamakhwele funeka uzazi uyindoda ii-curtains nalapha ekhaya ikakukurhatyela zivalwa nguwe andizuthetha kakhulu ke kamba ninqoba zawuphinde sibe nayo nento esiyithethayo notata ngaloo mazwi enkosi nathi makhulu asengqobo mntana uthe izinto zonke ezenzeka pha ekhayeni engqobo ndaqonda uba nakuyithini imeko andizabofile ndikugenisile maphinde ndizokukhupha mntana andisa ungemandanga akumandanga kamva eyona nto ndifuna yona ke kamva kwinto yonke enzekayo uma kwakho apho ungakulinge uzigwagwise ngoba wena uyindoda awusazi uphindele esikolweni eyona nto siyifuna sisikolo mntanam uphuma kwakho apho phuma ubheke esikolweni ke ngoku makhulu asengqobo uyakusoka uyakusoka ikwala uyakusoka inqalatha uyakusoka ulaa nto akho nto ndayithetha mna zonke izizwe zisondelene bonke abantu bayasondelana zonke izizwe zisondelene bonke abantu bayasondelana
Babulisile konke omama ngelihle igama lenkosi uYesu Kristu. Kamva ndiyabonga ithuba umakhulu wakho. Usoloko ufuna ubuza umakhulu uyafika nini. Ndathi ndawufika ndazibonakalisa ukuba ndikhona. Ndathi xa ndihleba nonowethu thumela umntwana ukuphathela ukutya. Ndathi mbuze ukamva ufuna ntoni nayo umphako kamakhulu. Wathi wabuya esithi uthi umkhwetha ufuna ipizza. Wathi umkhwetha ufuna i-KFC. Ndakupha imali 250. Ndathi kunowethu nathi awuthenga ezi zinto umkhwetha azifunayo. Ndiyayazi ngosutya kamandi uyayithanda into emnandi. Kanti umakhulu ufikile ena 83 years uba mandifike kuwe kamva ndizokuthetha nawe. Akuthetha kakhulu. Ndiyabonga nje kamva. Nowethu ukamva ndiza kumsoka nge-1,000 rand. 1,000 rand kamva ukuthetha into yoba ndiyazi mntanam kunyaka ozayo uzawubheka esikolweni. Xa usiya esikolweni uyofunda, akuyi uyohlala esikolweni. Nemali i-1,000 rand umakhulu ukunika into yokuba uyazi into yokuba xa ndinika i-1,000 rand yesikolo ufunde esikolweni. Ndiphinde ndiye kumfanana ebesoloko ndibuze kumantombazana, nibenzele ntoni namhlanje umkhwetha? Hayi mama, simenzele i-Weet-Bix. Ndifuna ubona ubuso? Nam ndiyafuna ubona ubuso. Andijone. Leza pizza, leza KFC. Yazi kaloku apha yamazi into yokuba ukhona unesi esikolweni epha esibhedlele. Unesi ukhona esibhedlele. Uthi unesi kapha epha esibhedlele. Phakathi kwe-patients. Akalali unesi soloko ngena phakathi kwe-patient. Ithi ke doctor nansa imali uthi xa uthenga ipilisi phansi kwe-patients zakho yazazi ii-patients zakho izinto. Inhliziyo yam mnandi ngumuntu olila msinya kodwa Thixo ndiyabonga ngento zonke uthe wasenzela zona kukamva. Thixo akusikelele kamva. Background yakho mntanam sisikolo. Watsho umama waseTranskei xa wayethetha ngenye imini wathi ndingafundanga nje mna ndabafundisa abantwana bam. Ndithi ke sinelo themba into yokuba uzafunda kube yinto ngemini. Uthi nomwethu noJeffrey xa behleli ayazi into ungathatha ubutishara. Hayi ungathatha ubutishara mntanam. Kotishara abantwana bathetha into bayithandayo kotishara. Abantwana benza izinto abazingathandekiyo kotishara. Thathe umsebenzi uthi Thixo ndinike umsebenzi. Thixo uza kunika ngaphandle kokutishara. Nathi ngokwethu sasigingqiza sisesikolweni kodwa uThixo wasenzela inceba. Wasenzela inceba uThixo wasisaka aba bantu singabo namhlanje ngenxa yento yokumamela abazali. Mina zange ndishiye nomntana ekhaya. Ndatshata ndiyintombazana. Wathi umfana wakaqithi xa edibona wabona hey nantsi intyatyambo. Wabona intyatyambo. Zangabona intyatyambo embunda. Nathi kamva usithi ngenye imini xa utshate nentyatyambo. Thixo akusikelele mntanam. Amen. Mandibulise bethunana kule nkundla yalapha kwaDabukathi.
ayibona le nto ndiyayithanda sithi mnqwathi ngahamba bethu nasike sibhude ngamanye amaxesha sithi kusemaqwadini apha kanti yila click ingutyo. This is indeed a day that the Lord has made. We have to celebrate. Andizokuthetha kakhulu kuba wathi usonwabile oomama bathetha gqitha udingela. And listening span yabo is not more than 20 minutes. Especially xa ikhumbula ingubo ibhedi yakhe neduve ebekade lala phantsi. Masibulele bethunana. Sibulele kulaa tata ebegcine umntwana wethu, umtshana wethu. Sibulele kulo muntu betyiwa iqabaka bethwana. Ezinyawana ziqhele ukunxiba iteki kodwa bezibaleka ngenyawo ngoku sisibhekile. Iseze yakho into kamva ingxowa yakho izawuvela koomama bakho basemnyobo. Kodwa ke ndithi ngalena yeyetshefu nje lena usulubila. Ndiyayithanda into eyenziwa ngootata. Ootata bakunika intonga, they give you a stick. And eBhayibhileni kamva intonga is mentioned for more than 80 times. Uba unokukhumbula uMoses the time wayekhokhela amaSirayeli. There are several times apho asebenzise khona intonga. So iculture yethu inemeaning bantwana bethu. Ndithande kanti nakabizwa ngegama uxolweni. Ndithande ntokwala laa nto ithi ufune ukuhamba laa ndlela kamkhulwa wakho. Noba usuka kwezi zikolo wathi I want to follow his footsteps. There was a reason for that. Sesi hijackwa nje, sesi ngamaqhoba oTrump nje. It is because they saw our weakness. We want now to raise leaders kamva through you bantwana bethu. Landonga is to test amanzi. Ungawabona amanzi engathi azolile. They always say awona azulugala azolileyo. This is the stick for you to test the waters. Uzabana challenges kamva ebomini. You must be wise. I-wisdom symbolically uzayifumana kulaa ntonga. uMoses ngelaa xesha ulwandle lubomvu lusofika. To you are going to get challenges. How are you going to deal with your challenges? You are going to use a stick. I-stick sakho ke sibe nguThixo. Ndihlabele litulo nje. I-national anthem yapha komamakho le. Ayikho into esiqalayo ngaphandle kwakhe. Ndimthandile umama wakho xa ebutyhila. I'm sure bengathembanga uba nguwe na. Efuna ukuqiniseka. Hayi sukutyhila kum. Umama wakho lelungelo lokutyhila. Kuba ufuna uthetha naye face to face, eyeball to eyeball. You know, izinto zikaThixo mysterious. Because uSolomon zange ayokufuna DNA ngelaa xesha asolva la crisis yayibona kwabamama. Zange athi makuyokutestwa nto kuzokwazi uba lo mntana ngokabani na. But he used wisdom. Sifuna ke bantwana bethu ningabi nabulumko elibuthatha esithubeni, nibe nibulumko elibuthatha kuThixo. Ngoba oba sesithubeni ubulumko buza nokutsala icarpet phantsi kweenyawo zenu. And there is an enemy that you must identify. Identify the enemy enguSatan. Ngoba uSatan now is here to destroy our children. There are times apho uzawuvuka ngo-12 ebusuku uthi Nkosi yam ndicinga aba bantwana basehlathini. Because a lot of things are happening there. Siyabulela mntanam. Sisithi today is an event, but the journey of manhood begins.
And manhood is not measured by what happened there. It's going to be measured by how you behave and how you act. Sifuna ngoku manje kubekho i-cell phones ezithiywa ngani. Sifuna ngoku ke kubekho i-engineers ezenza izinto ezenza i-aeroplane. Sifuna ngoku ii-leaders zokwenyani. And ezo leaders asizokusuka kwenye indawo. Ziza kusuka kuni. And ziza kusuka kuni xa nikwazi uku-identifya the enemy efuna kusidestroya. Namanje siyanazi asizange ke sive zinto zingingani, but continue with the journey eniyifumeneyo phaya. Continue with the values of the family. Continue with the visions of family yakho. Ndifuna ukushare ne-homework ke ndandikhe ndamla mntu ngosibhala ngetshoko athi umakhulu akafuni ube yiyo nam andifuni ube yiyo mntanam. Ndifuna ukushare ne-homework. Ndingumntu we-journals ke mna. Kulaa journal yakho ukubhala le date yanamhlanje uthi there are so many people kweli khaya lapho. Why are they here? Uninzi ukutya ukhoyo apha ekhaya akho selo singekhoyo. Why abazali bamenze le nto? Ukhe uzenzele nje lo homework, uyi-analyze, uyi-unpack, ube serious about unpacking it. Then you know the purpose of them having this celebration on your behalf. I am not going to give you the answer. Ndifuna i-answer ivele apha kuwe. Ngalo mazwi bethunana kwabesenthe i-listening span yabo imfutshane, especially xa berhalela. Kumandi kuwe, unomakhulu, uyahleketha, kumandi. Mna mntu sekumsasa umamela laa nto yasebusuku kamagoda. Ndingamabala buhlungu alusizi. Abantwana ekude kube khona ii-clubs zokuba sesuthwini. Wena proudly, your parents made it happen for you. In your journal, please note that. Ungathi andifuni ubadanisa uthi I want to carry their vision. Because awuzokudanisa bona bodwa qha, uzakudanisa wonke lo muntu ukhoyo kule yathi namhlanje. Ngalo mazwi wethu nani ndisithi mandimama. The reason why I called my sister, I don't even call her a sister-in-law, I call her my sister. It's because she is my pillar. So, sensible age will be my senior and the support, especially when I can't give money memo. Thank you very much. I'm also trying to accommodate them and manage Let's celebrate. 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 Charitas, Mapura Makanda, Siabulela Betunana. I want to imagine I told what I did as Singada. These are blessings. Thank you very much. Abalapha ndibulise ukhangatha ndibulise kwinqalathi lakhe lakakamva gqibelele sebegqibile omama uthetha kamva ngoku uzawungava noba kuthwalina nale ibithethwe iphume into endizayithetha kuwe uthethwa ngesikolo apha asoze kandilanda unesikolo ungahamba uyephi unesikolo ungaya phesheya kolwandle unesikolo enye into endizoyithetha kuwe kamva uyabona apha ayondoda kaSibari noLarish kuba kuthiwa ulukile wena awufuna uhlamba zitya awufuna upheka usengumntana apha awuzuthi wena uyinkwenkwe uyindoda uthi unantsika ulomntana uzenande makapheke kuba wena uyindoda uzawupheka uba uthe uvazi pheka kamva pheka uhlamba izitya into ebalulekileyo
abantwana abaninzi bathi xa bewulikile bangabi nasimilo ebazalini, babadele abazali. Akungoomama bayadelwa ngabantwana xa bolukile. Ufike nonxa xa kuthiwa makenze into. Ndiyakucela ke mntanam uze ubaphathe kakuhle abazali bakho, uze ucinge noba uphi, ucinge abazali. Xa usenza into ezimbi uzicinge uba yeyi ezi zinto ndizenzayo kodwa abazali ndiyababulala. Apha eMonti zininzi into ezenziwayo apha. Kuthiwa hayi wena usisikapi, wena uyintontonzi, ubizwe ngamagama. Funeka mntanam ube sisikapi. Ibalulekile into uba ube sisikapi wena. Kuba aba bangokleva asiboni into bayide bayenze apha ebomini. Sibona abantwana abahamba phezitratweni abatya ii-drugs. Kuba kaloku bangokleva bona. Uze incede mntanam ube sisikapi, ndiyakucela. Ndiyakucela ube sisikapi mntanam. Kwelo gama elibizwa kanjalo apha ebantwaneni bahlukunyezwe kuba asuka laa nto leya yakwabani bani sisikapi esiya bayahlukunyezwa. So ndiyacela ke wena ke ungahlukumezeki mntanam, ubazi abazali. Siyakuthanda bona nje, uyayazi loo nto le uba uyathanda, siyakuthanda. Ndiyakucela ke kamva bahlonipha abazali. Enkosi bomama, kamva sekuthethwe kakhulu nayo, ayikho into esendithetha. Enkosi. Kamva yeza eyakho into ngaqala phaa kukhanya. Siyabulela bhuti, siyabulela. Owenze le nto yokuqala usayenza nangoku, siyabulela. Yiyo le nto mani uthathwa, that is all right. Ndithi kulo mntana unantsikayo ibhekile ingake mntana nantse yakho kamva izawulandela yakho mntana. Enkosi bomama nabazali bomntwana size sizongqina into kokuba ukamva naye beyile ntabeni wahlala phantsi kwemithandazo yethu esincedisa, esikhona nangalamini wangena sancedisa into yokuba Thixo nanko umntwana uyahamba yentabeni, kodwa uzuwenza ngokunokokwakho umgcine abuye ephila. Sibulela loo nto uba imithandazo yethu iye yaphumelela. Kamva bhuti uthethiwe nawe, bathethile omakhulu, bathethile oomama, bathethe oodade babo, bathethe nabantu bakulo mamakho ngokupheleleyo. Noko abe maninzi amazwi abawathethileyo. Thina sizomela ubungqina ngobumelwane. Abazali bakho siba nabo xa sisenza izinto, nabo besithandazisa okokuba izinto zethu maziphelele. Akukho nto ke ininzi siza kuyithetha kuba uzawude ungeva ngendlebe. Siyakwazi nxa uphuma ngale ndlela sikubona thina xa usiya esikolweni nanxa ubuya esikolweni awusoze ugqithe ungabuyisanga. Molo makhulu, kubalulekile ke le nto mntanam, asiyithethi kancinci, siyithetha ngokuba yingqeqesho epheleleyo. Noko siyangqina ngoku usakudana ukuba nangaba uye washenxa into ubuyiyo. Siyabulela, siyabulela. Umakhulu walapha next door unayo into akuphathele yona mntanam. Ivina le nto awuyitheni uyibili? Hayi ndicinga uba umakhulu nto next door uyithathi. Ikhona into elapha kule mvula ayincinananga, yeyakho nondoda. Uzuyibuze noba umama kuye wayifihla uthi iphi laa nto ibiza nomakhulu wakwanamba 8.
Larish asizothetha losisi. Siyabulela. uYehova ubenani wamgcina umntana wabuye ephila leyo into ibalulekile kakhulu daba wasizothetha kakhulu abantu baninzi inkosi nathi kimhlupho inento apha ngaphakathi le ayincinanga jekwa lapha esenathi okay andizimami ke ndizawuthi gaga ngoba sekuthethiwe kangangoko kamva mntanam kuthethiwe akho nto ndizawuyiphinda qha ingxaki yam apha ndinengxaki andanoba ndingumakhulu kamamqwathi uba ndingumakhulu kakamva kuthiwa nje makhulu kuyophunywa ngaphaya ndiyayithanda ke nale into ayindihluphi mamqwathi ndiyayithanda kamva mna ndizawungena kule ndawo umamqwathi bethuna ndidibene naye ndikhonza naye umamqwathi ndibe naye ecaweni andimazi ke ngokuba sazisadibana kwaze kwathini seba siyoba kule ndawo sikuyo ndizowuthi ke apha kuwe kamva mna kweyam indawo ndiyakubona yonke le mihla unyuka apha uye esikolweni ubuye molo makhulu xa undibona kamva ndizowuthi ke mna nalo myalezo uthi kuwe usundincede mntanam ungabusajika ubheke phambili ungabusayiyeka le nto ubuyenza ubhekise phambili undincede nangabanye aba bangayiboniyo le nto yenzekayo apha emhlabeni bakwenzeka ntoni mhlawumbi uyawuzanayo noba mnye mntanam noba babini apha kontangandini ubaxelele ukuba uhanjwa kanje kuthiwe ngalaa mibe ndikhutshwa ngoomakhulu kwathiwa ze ndithi mhlawumbi abavanga balapha phandle uze ke mntanam ubaxelele mhlawumbi sawufumana 1 okanye 2 wabantwana baphandle akho nto ke ndizawuyithetha iyenye ngaphandle koba nje ezisosa ndizithanda kakuhle bendizawucela ndingaxolo ma abanye bathethe xa sisendithaya hayi sendixolisa kwabamelwane enkosini umuntu olapha endlini olivayo ilizwi lam ndiyabulisa ngelihle igama lenkosi yam enguYesu Kristu amen lo umi phambi kwenu bethuna ngutitshalakazi osijado mamtolo udlangamandla umchenge ukamva ngumntana wam wesibili xa ephuma apha ukamva yazini uba unaye umzali anaye iiyure ezodlula ezi azihlala apha ekhayeni bethunani oh niyayazi bethuna babengafanele bandilapha ngokwesini engomama mplede ngapalipheleyo sezileni kodwa ndithanda usifumanisa imembe ndiyazi kokuba siyeza wayendixelesabhayo uba yazi ke memba yes invitation ngathi kulungile mntanam kodwa ke kwenzeka lisehlo ke kodwa ke ndazixele bana naphantsi kweziphi imeko andisoze nje ndingazuzovela emntaneni nam bethuna okokuba andibone ndidibanisa amehlo naye noba akandijonganga le mehlo ilizwi lam leli lizwi limngxolela yonke le mihla iyayazi uba ilesini yesixhosa mna ndifundisa isixhosa bethuna ulwimi lokuqala olongezelelweyo kwesabelungu isikolo bakhona nabamhlophe abasifundayo keso sixhosa eso lulwimi ke oluthathelwa phantsi ke ngabanye abantu kodwa ndiyakuxelela mna uba hayi mangathethi kakhulu ngezesikolo ndicela uzapha kukamvelihle bethunani kamva intliziyo yami iyaphuphumala luchulumane xa ndimiye baphambi kwakho namhlanje uyandazi ndiyakwazi ndibethuna ngeli xesha ndigulelwa ngumzali ukumthetho ke phaa esikolweni othi ii-cellphones azisele siyazivala ii-cellphones eklasini futhi siyamonitharishwa nangee-cameras kodwa bendiba nesicelo ukuba ndithi ndicela uba ndingayivali i-cellphone umama wam use-ICU athi ukamva mem khululeka futhi uba uthethiswe siyamanikuba ixesha lide itsho manifoni kuthiwa nantsi into ICU ndikhawuleze ndiphume ndiyoyiphendula phandle ndiphinde ndibuye umntana onembeko bethuna ononqumo othobekileyo ngebreak ngexesha lokutya uyawuze ehamba netshomi yakhe kuthiwa nguSoms usomila bezondikroba memurayithi sikubonile emveni kwanafoni kukhange ube rayithi mamurayithi kodwa ndithi hayi ndizawuba rayithi mntanam ndiyaqiniseka nawe nobe wakhathazeka xa isiva nexhekwazi liye lasishiya kodwa ke akukho nto mntanam siyabulela mankamva xa ubuyela esikolweni awuzotshintsha ke wenakhe
andithi ndiyacela uzungatshintsha awuzotshintsha uxinzelelo lontanga aluzokwenza nto kamvelihle siyayazi ngebreak siyanqanda amahayi xa kubuywa emveni kwale season yolwaluko sinqanda amahayi kubakho izigqubu benza izinto esingazaziyo bafuna ulandelelo awuzoba khona kwesaa sigqubu ke wena ke awuzoba khona tu awuzoyenza into yobana ube yindoda esikolweni uzawufika uba ngumntana esikolo olwaa hlobo ndikwazi ululo abantwana abufunda nabo uzawuba ngumntana ofana nabo awuzoba yindoda phaa kubo kona komnye indoda uyiyo kodwa xa ufika esikolweni uzawuba ngumntana esikolo lo ndimaziyo andizoba nomntana kwi-grade 8 no-okhala othuthunywwa ngilabhoti kwi-matric uba makayomenzela into ethile ayomfolela etuckshop awuzozenza ezo nto ezo bethuna ndifuna uthetha kakhulu sezawuthetha nayo ningekho ndizawuthetha nayo uyandazi yimpintshi yam besucimba ke nasezincwadini ke shem jonga andizange ndanesikhalazo abazali bayazizange ndakhe ndafowuna ndathi nantsi ingxaki ngokamvelihla akawenzi umsebenzi akathini basenza ngolo hlobo siyafona xa kwingxaki kodwa ifone call yam ayaziwa apha ekhaya andimqaqambisi bethuna okanye ndimenza mhle ndithetha inyani bethuna ndiyabulela ngethuba ndifumeneyo masonwabe kube mnandi kube njeya siyabulela nakunike khanki bethunani apho nto ndinayisandle kodwa ke khona into akhe ndiyishiyileyo phaa egeyithini uzayibona wena siyabulela bethuna enkosi ndihamba nodade wethu ke kamva loqhela umbuza umiss Jukuda usewilo park namo ke ngudade wethu lo uqelutsho athi mem uthi utata wena ukhona usazi usista wakho titsha pha ndithi nguye sisi wamamkhulu lo ndize naye ke namhlanje awusemhle mntanami awusemhle ngathi ndibana nemathana kuyashayina siyabulela Baba Nkosi yami siyabonga ithuba nelungelo sinidile sikhona sikule ndawo singomama sizokuvuselela umntwana omshaye endleleni sibonga ngamandla wakho wonke Jesu wena uvuyile uba njengothixo Baba Nkosi yami sibe khona nathi Baba Yesu namandla wasithwala kwindawo endawo wasihlanganisa kule ndawo Baba Nkosi yami siyabulela ke Baba Nkosi yami into yonke bomni bethu Baba Nkosi yami ngoba wena uthixo wazi konke siyabonga ke Baba sibulela kuwe thembakele Thixo wethu esingcela imihla ngemihla ubonakalise ubukhulu bakho Baba Nkosi yami siyabonga ke Baba Yesu namandla sikelele Nkosi yami lenkonzo sisakuthi Nkosi yami siyabhala ngale thuba wena uthixo wazi konke siyabulela ke Baba Yesu egameni lakho Jesu sithembe wena Jesu egameni lakho Jesu endabeni kukuthi indoda kaThixo mesolungileyo ezawuma imele Thixo wethu ilizwe kunganika kungani Thixo lamandla siyazi endabeni akho nto sisuzayo kodwa Thixo wethu wathi masirhola indoda entsha simise ikusiqiqa Thixo wethu yathi ebuntwaneni bam ndalisenza into zobuntwana kodwa kulakalo kunje Thixo lamandla yazi into zobudoda Thixo wethu infact isityalo zethu Jeremiya sisithandathu Thixo lamandla sisithandathu wathi nyana mgcina isityalo sam nesithethe sesiqina sam Thixo wethu usonza njalo kule ndodana okolizula ngoku namnaphakathi. Amen. Thank you, Jesus. Ndiyaxolisa bomama le into ayiphumi kwabazali bakhe siyacela
abantu bangamniki imali esandleni. Imali inikwe umama wakhe okanye ibekwe kwisosa, anganikwa umntu imali, anganikwa esandleni. Andiyazi nam oko indihleli le nto ebasinisukamva kwathiwa ungenile. And ndiyacela khange kungabikho mntu ozawunika ukamva imali isandla. Ndiyacela, andiyazi nam ivelaphi kodwa ihleli into yoba ukamva angayinikwa imali esandleni. Imali ibekwe kwisosa. Enkosi bomama, Thixo nisikelele, siyabulela. Hey, mama, la
Yes.